Hai, ia order of words-ni gimin skiatna, ne? Order of words-ni gimin skiatna. Da·ode ia mejalode anga maiko skia. Assertive sentence-ko skia. Statement sentence mo. Statement sentence-de subject, verb, object dakgipa mo. Uko anga skiataha mo. Deba namede skia ong·srangkuja, ukoba ka·sine ja·mano man·gen. Deba da·o idea ka·soengasa ne. Da·o interrogative-ko skiatenga ne. Interrogative means sing·ani sentence, question sentence. Question sentence-de ba interrogative sentence-de rokomgni dake jakkala an·chingde, ne? Rokomsade ia how, what, which, who, why, when, where inggiparangni dol mo. Indakgiparangchi an·ching sing·na jakkala, ne? Indiba mingsara maia auxiliary verb-chi a·bachenga, ne? Auxiliary verb-chi a·bachenggen, ne? Mai dake a·bachenga? Mai dake a·bachenga, ia skanggipa a verb ine seatainaha, auxiliary verb mo. Auxiliary verb baksade ino mai ong·na nanggenok? Subject plus main ba principal ine seataina mo. Indake principal verb ba object donga ong·ode object indake sing·na jakkalronga, ne? Gisik ra·bo ne, auxiliary verb-rangko mo, auxiliary verb-chiba a·bachenggipaba donga. Uni ja·manode sentence-ni subject donggenok, uni ja·manode principal verb donggenok, uni ja·manode object donggenok, na·sia. Indake object dongode donggen, dongjade dongja, ne? Indakgiparangchiba a·bachenga, ne? Indiba jensalo iana anga example-ko mesokatna. Example-ko mesokatenga, name nirikbo, ne? Kattana katta na·ara angna ka·saman ode auxiliary verb-ko ia do ingipako on·na nanggenok ba do. Uni ja·mano sentence-ni subject you, principal verb love, iachi object donga ong·ode me dake sing·eming dake. Iara auxiliary verb, iara sentence-ni subject, iara principal verb, iara object. Indake example-nasa ne, iade ne. Object donggipana object donge sing·gen, object donggijagipade dongja ne, gimikande apsan ong·ja, sing·ako nibo ne. An·chingara mai dakerang agana daka, basakobade na·ara jara dakama, crazy ong·amanode, ia are ingipachi mo, are you crazy? Ine dakgipa, are you crazy? Na·ara crazy ong·ama? Jara dakgipama? Ineming ia kai auxiliary verb-chi nike an·chingara jakkala, ne? Iakoba jakkala. Iko idea-nasa aganatenga, ja·manosa, iakode an·ching jensalo an·ching direct indirect-rangko, change WH-rangko jakkalaha, unosa an·ching iarangko gisik ra·atpilnasan ikode na·songna skienga. Aro ge·sagipara mai dakgipa, indakgiparang, ia indakgiparang, ne? Aro ichi auxiliary verb-rangkode na·song memory ka·bo, unode, mo, unode na·song mai dake interrogate ka·na man·gen, sing·na man·gen, ne? Need you help? Na·ara dakchakako am·engama? Need ingipaba auxiliary verb. Mo. Da·ode ia how, what, which, where, when ingiparang, mo, who ingiparang, why ingiparang, where ingiparangba, iarangchiba an·ching sing·na jakkala. Indiba iarangni ja·mano, iano, iarangni ja·man tap tap mai dongna nanggen iano, iano pangnan gisik ra·bo ne, gisik ra·bo ne. Iano auxiliary verb dongna nanggen. Iano auxiliary verb dongjaode, how-ni ja·mano iano auxiliary verb dongjaode, ne, ma·siakonba mo, how-ni ja·mano ino, ia how ingipani ja·mano, what ingipani ja·mano ino auxiliary verb dongjaode sing·ani sentence ong·jawa. Ne. How are inode auxiliary verb ong·baihaba mo. What do, do ingipa auxiliary verb. Ne, principal verb dakeba jakkala ukode ja·mano skiangaina. Maina skidrimdrimode amchakjawa mo. Ka·sine, ka·sine, dingtang, dingtang dake skiangna ne. Mo. Which which is, example-na, who are you inara sawa mo, why are you coming inara maina re·baenga, when did mo, where do, example-na, indake auxiliary verb dongna nanggen ne, ong·jaode sing·ani ong·jawa. Iarangni ja·mano ino auxiliary verb dongna nanggen. Auxiliary verb dongjaode sing·ani ong·jawa. Jensalo ino what-rangni ja·mano mo, what-rangni ja·mano, what-ni ja·mano article-rangsa, what a, indake mo, what a, example-na mo, what a lovely mo, baby ine agangenchimode. What a mo, what a horrible sight. Example-na, unode what a inode article-sa ong·jolaiahaba mo, ino auxiliary verb-ba dongjaba. Uandake ong·genchim ong·a ong·ode, uade interrogative sentence ong·jasa ne, uade exclamatory-sa. What a horrible sight ode. Aiao, mai nikronggijaniko nika inesa ga·akenga ode mo. Uni gimin iarang baksade pangnan gisik ra·bo auxiliary verb dongna nanggen ne sing·nade. Ong·jaode sentence-de dongna man·aia. Auxiliary verb donggijagipaba indiba da·si agana gita interrogative sentence ong·e pajawa ne, ukosa gisik ra·bo ne. Unbaksa indake, iandake mo, auxiliary verb plus sentence-ni subject mo, sentence-ni subject donga ong·ode, uni ja·manode principal verb, uni ja·manode object donga ong·ode, object indakesa maiko jakkala, interrogative sentence-ko jakkala. Example-na indake on·atenga, ja·mano iako nambate skirorogen ne.